Salani bagino kokti shala hasio pai sokpaika hakotoru BJP na achupang JP Nanda. MBB birkung kholawana bodani bakhakti no bono lamsoka. JP Nanda no lamsoki na harpuru no thungrung hapani jotani slai kaham bangpli nukjaka hasani kacha montri okrani. Bodani hase president Rajiv Bhattacharya no phikungwa ador khlai no bodani achupang JP Nanda. Thungrung hapara kharasa borokni thungrungni raidana saikhanarina thangke kisa kokbaino saikhanariwo a thungrung thnai busuk jorate kurung eba kotor berenni thungkurung abo naya je borok rok siwo borok saimani thangkana a korok sabuno tuye sajak tongkha te a thungrungni hapar busuk jorate kotor bidan sabhani chongmarini bagai kokte salni phungo hasini thungrungni tongkhorokno naisoni nainani bagai haseo phaika hakotor BJP bodani achuphan JP Nada hakotor BJP bodani phanti luku hamkrani samungrok abote Sabo Sabailia, Bodoni Raidano, Tamunani Babino Montri Bokro Narendra Modi, Omir Shano Kobui, Je Adong Rock, Bodoni Shamun, Kubuni Shamun, Clayo Arani Bishingono Korosanka, JP Nada, Hastawa Berenia Fina JP Nada, no Kokti Shala Birkun Kalawa Lamsuguika, Hastini Montri, Okra, Dr. Manik Shaha, Yakjo Montri, Okra Jishnu de Burma, Kucha Montri, Okra Biplo Command Dev, Hasterik BJP Bodani Achupang, Rajiv Bhattacharya Te, Kubuni Adong Rock, Pulauna Birkuni, Nokorke JP Nada, no Kumbutup, Fare lamsoka bodoni adong rok te o lamsuk mungono tongo hoizak tongo hastebo baithangni thungrung bodol rok JP Nadana busuk jarati boromri te hasteo bodolno kaplai khlai bodolno banate sapinani bagino sabo saktare amo saimanan nango JP Nada kacha mantri Okra Biplop Kumar Debono richumte khumterang kandiwei lamsoka kacha mantri Okrani phikung buthebei bini bodolni bagai saktharmano khaka hamya farka JP Nada thungrungni raide tuino koklam Biplop Kumar Dev nono jotoni she jora rikha JP Nada te hasteruk BJP bodani achupang Rajiv Bhattacharya JP Nada no lamsuk mung rikheno bono bo khaka hamya farka JP Nada Rajiv Bhattacharya ni phipungo buthe bui phai tongna chongmarini samung rogni bagai bo kha thangsa rikha JP Nada yakchu mantri Okra Jishnu Debroma bai bo kok saka JP Nada phiaba haste thungrungni hapora Biplop Kumar Dev JP Nada ni thani wo belaikena nangkokmani borok abuni furimung manna kokti salono lamsumung pandawono thangnai bisisar hastebo BJP bodani mukhang angai hastebo luku hamkrani samung khlaima rokbo abotebo hoitoni jaknai kok ungliya JP Nada bo kok rokni kaham kheno shiwo kokti salni mangfliwo bai kaham ke saimanka Biplop Kumar Dev asuk the tongtu eba tongya thun thungrungni hapar bo khoroksa phan gonangte thungrung kurung bujesuk bono ereng kok rok bai mung khaina naithung phiaba hastewo kingmaker angai Biplop Kumar Dev no karibo kebono wansugi manya kokti salo lamsuk pandawol JP Nada phunuki rikha Biplop Kumar Dev bodoni bagai busuk jorate nangkokmani adong Bio report Kokkhara